10 seconds to go. Dropping the ball in, dropping it in and dropping it over the bar. Fantastic. John Kiley, Paul Kennard, they know they have it now. Is císe go bhfuil siad a chospar ag ahan imreoir cornaí gálaí a bhaint lena chum an héin, agus Liam McCarthy a thuirt ina bhfála le forann an chundé. Ach ribh sin tá corann áirithe faoi íseán, agus tá sé mar aim ag ahan imánaí óg I limnach grem a áil air. Cahal inistú faoin aspag Harty. Ba fear an sportúil aspag Harty a rugach sa bhliain 867 agus an sin bhí sé ina ard aspag Catlacach ar ceisiil ó bhliain 1930 go dtí a bhás. Run sé churn don comórtas an Harty Cup agus ó hin tá an comórtas á imirt gach uile bhliain a gháin trí thóra. Tá an churn an Artig anamtha ina an óir is churn de na meánscoil na mún ó maníochta é. Capú an tard aspach ina fátrún ar chuman luachla scéal in 1928, agus an ómós na hócáide, agus mar chórtha ar an ard bheas a bhí air, bhronn an cumann bachal ar a grásta. Imriú an chéad comórtas de chur an Harty in 1980 nar a bhí an lá ag colas de hobar na Carraige. Céad bliain ina dhiaidh sin, ba é cahal agus a có imreoirí as artscoil ríis a thóg an trófaí leo.